Da'nyeic Ko^lin^to 1412 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Baulo gorngv jaav nyei gong-zoh. 11 zaang da'yietv yiemc. Yie tov meih mbuo longc noic diev jienv muangx yie gorngv deix baav ga'naaiv hngongx waac. Mv baac meih mbuo zungv diev jienv nyei. Da'nyeic yiemc. Yie nzaeng jienv meih mbuo hnangv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo nor, weic zuqc meih mbuo se hnangv dauh cing-nzengc nyei sieqv. Yie laengz bungx bun yietc dauh dorn. Wuov dauh dorn se Giduc. Da'faam yiemc. Mv baac yie nzauh heix Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov, meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc pien mi'aqv, maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv nyei gan Giduc. Da'feix yiemc. Weic zuqc haaix dauh mingh meih mbuo naaic zunh ganh dauh Yesu, maiv zeiz yie mbuo zunh wuov dauh, meih mbuo a'hneiv muangx. Meih mbuo yaac zipv ganh dauh Singx Lingh caux ganh nyungc kuv fienx. Se maiv fih hnangv. Yie mbuo bun meih mbuo zipv wuov dauh Singx Lingh caux wuov nyungc kuv fienx. Da'hmz yiemc. Yie hnamv daaih yie maiv zeiz gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Da'luoqc yiemc. Maiv gunv yie maiv haih gorngv waac mbiaangc, yie maaih wuonh zaang naaiv deix jauv. Yie mbuo yiem naaic maanc sic biux mengh bun meih mbuo hiuv liuz aqv. Da'cietv yiemc. Yie zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx yaac maiv heuc meih mbuo cuotv fingx-kouv. Yie yaac zatv ganh zoux faix weic bouc meih mbuo faaux hnangv naaic zoux. Yie zoux dorngc fai? Da'betv yiemc. Yie yiem meih mbuo naaic zoux gong nyei ziangh hoc maaih ganh deix jiu-baang juangc yie. Naaiv se hnangv yie luv ganh deix jiu-baang nyei nyaanh weic tengx meih mbuo nor. Da'juov yiemc. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie maiv feix luic meih mbuo. Haaix dauh yie qiemx zuqc nyei, se yiem Maa^si^ndo^nie daaih wuov deix gorx-youz tengx yie gauh longx, gauh gaux longc. Zinh ndaangc yie maiv feix luic meih mbuo. Taux nqa'haav hingv yie yaac maiv feix luic meih mbuo aqv. Da'ziepc yiemc. Maaih Giduc nyei zien leiz yiem yie nyei hnyouv ziouc gaanv gorngv yiem gormx Aa^kaa^yaa Saengv maiv maaih haaix dauh haih laanh duqv jienv yie bungx naaiv deix waac-maux. Yie weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv? Yie maiv hnamv meih mbuo fai? Tin-Hungh hiuv duqv yie hnamv meih mbuo nyei. Yie za'gengh hnangv haaix nor zoux, yie yaac oix zoux jienv mingh. Weic naaiv bun wuov deix gong-zoh maaih gorn-baengx bungx waac-maux gorngv ninh mbuo zoux nyei caux yie mbuo zoux nyei se fih hnangv. Wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Saadaan mv baac haih goiv nyungc zeiv daaih hnangv fin-mienh nor. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Baulo zoux gong-zoh buangh nyei kouv naanc. Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaix yie zoux mienh kungx mienh. Mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh kungx mienh nor, tov meih mbuo sueih yie zoux hnangv mienh kungx mienh se yie ziouc haih bungx deix waac-maux. Yie ih zanc gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei Ziouv Yesu oix yie gorngv, se hnangv mienh kungx mienh bungx waac-maux ceng ganh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux, yie oix fih hnangv nyei zoux aqv. Meih mbuo cong-mengh haic, cingx daaih a'hneiv diev jienv muangx mienh kungx mienh. Weic zuqc haaix dauh aapv meih mbuo, bouc meih, bouc ninh. Haaix dauh zoux bun meih mbuo ziouc kuei haaix dauh pienx meih mbuo fai? Taaih ninh ganh zoux hlo fai mbai ninh mbuo nyei hmien. Naaiv mbai, mbai ninh mbuo nyei hmien. Meih mbuo yaac diev jienv sueih ninh zoux. 21 yiemc. Yie nyaiv haic, oix zuqc nyaiv, oix zuqc nyiemc yie mbuo daamv faix, maiv haih hnangv naaic nor zoux. Maiv gunv haaix dauh gaanv bungx waac-maux gorngv haaix dauh, yie gorngv hnangv mienh hngongx mienh gorngv nor, yie yaac gaamv bungx waac-maux gorngv wuov nyungc. 22. Ninh mbuo zoux Hipv^lu Mienh fai? Yie yaac zeiz nyei. Ninh mbuo zoux I^saa^laa^en Mienh fai? Yie yaac zeiz. Ninh mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fai? Yie yaac zeiz. 23. Ninh mbuo zoux Giduc nyei bou fai? Yie corc zoux bou gauh longx ninh mbuo. Yie gorngv hnangv butv ndin mienh nyei waac nor. Yie zoux gong gauh kouv, zuqc wuonx loh gauh camv ninh mbuo, zuqc jaa-bin mborqv gauh camv, yaac buangh ziex nzunc kaav deix daic mi'aqv. 24. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Mborqv duqv Baulo mun gorx oc. 25 yiemc. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koiv minh yietc hnoi yietc muonz. Baulo mv baac gengh buangh kouv nyei oc, ziex nyungc ninh buangh liuz. 26 yiemc. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuom hlo haih hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh, yaac zuqc Janx haih hoic maengc. Yiem zingh yiem lomc yiem koiv zuqc buangh haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. 27. Yie zoux gong kouv diev kouv camv nzunc, yie maiv duqv m'njormh hnyouv sie jaang-nqaatv. Camv nzunc yie diev ngorc maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv maiv maaih lui-houx zuqv. 28. Maiv daan naaiv deix sic hnangv, yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. 29. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun nzauh. Se gorngv yie oix zuqc bungx waac-maux, yie oix bungx waac-maux gorngv bun cingv yie mau wuov nyungc sic hnangv. Ziouv Yesu nyei Die Tin-Hungh, dongh oix zuqc yietc liuz ceng nyei Tin-Hungh, hiuv duqv yie maiv gorngv-baeqc. Yie yiem Ndaa^maa^gatc Zingh wuov zanc, yiem Aa^letv^tatv Hungh nyei buoz-ndiev nyei saengv, Ziouv paaiv baeng zuov zingh oix zorqv yie. Mv baac maaih deix mienh longc domh mbaatc bungx yie, gan zingh laatc nyei forng-muonh njiec yie, ziouc biaux ndutv ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. O, Baulo gengh buangh zuqc jiex nzunc kouv gorx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv longc hnyouv zimh lorz doqc nyei mienh. Yie doqc daaih haaix, dapv bieqc daaih haaix, meih mbuo yaac longc hnyouv nyei zimh jienv doqc jienv mingh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ oc.